Kardom, neli Arun Ingti Kathar, pini adap abirta angton pen arju pontha. National Handloom Day pu arni pachetongdunsi, Paipai niphai throksi arni, Lijang Karbi Anglong lakhai si Duar Amla constituency keparlo Vothatlangso Maisam along kedo Inspector Handloom and Textile Vesu Boithalangso office along first birth anniversary National Handloom Day arni pachetongdunsi talon ponlo. Kiphir kethak thekserlo tangte ekai along pen keklem kedam kerengji aphan avarsai thedung doji. Labangso National Handloom Day katalon pon amei along mei chari pon akehaipi Nilima Ronghangpi mei chari ponsi koson pensi ale kelong ponji ma pu haihui alamthe chethan pon. Lapen Hilaris Tissopi alangli pe ari kethak designer aning kehang parpik ajok alangli Delhi rongsopi along ingdeng 46 season of UNESCO World Heritage Committee atum pen New Delhi along setame alangli Hilaris Tissopi chepatedunlo. Lapen halabangso kachepatedun along setame Karbi Anglong, Assam, North East angbong pen alangli kechengsi kiphir kethak fashion designer and entrepreneur along pen kachepahaidun cheng mate government nong-e chepalongdun cheng abangphilo. Lake Karbi akhei aphan nongme kevanpilo, ansose alangliphan Arnam ahirjume pedolone. Amri pen Hemari Bongrung, Karbi Anglong News. Pini itum Vothatlangso along the 10th National Handloom Day kebi pon, first kepangchengsi lo la itum National Handloom Day ke itum 2015 ahutsi 7 August ahutsi first kedo chenglang ke pini anke ingdeng kep anlo dak kele. Lasi ingdeng kep angdeng ansi itum ta Vothatlangso along itum area along ta handloom office along ta itum laso Handloom Day itum celebrate longlo, lasi ansose ning charonglo dak kedo-an ave an itum thera kethak atum ne itum cooperative society pen loi, Borthol a trust pen loi, weaver centers pen itum chetonglo la thera kethak atum an itum un-an ke itum khobor chepilo chetonglo itum laso Handloom Day itum celebrate korilo. Lasi ansose laso a main purpose, Handloom Day a main purpose abangke itum mane schemes punoi, government schemes punoi, medical health punoi, life insurance punoi, government pen itum long do kedo muthote ajasta itum abang klem abang ta klem pame nangji. Klemkle jajep lone itum a scheme abang long un thekche ya titilo, chiro ya titilo, lasi government abang ta kai mat ke aduk piver un-e ilitum. Lasi itum laso ka celebrate a main purpose pen ke lahelo a scheme alam kachethan itum lapen kachokethan chopare ansose itum encouragement kachepiji itum la ansose kam klem nangji ke pini netum Delhi pen ta hadak Ministry of Textile a team pen ta itum live conference itum meeting ta doponlo, itum ta langlo bang ta nangtheklonglo, lasi laso live conference meeting dobom apot ilitum hadak national awardee angse thera kethak atum ta bang ke thekthek an atum ke National Award, Padma Shri, Sant Kabir Award pu kelong atum angse, lasi ilitum ta ansose bor-idun nangpo, Karbi atum ta thekdun nangpo, halaso stage an ledun nangpo, itum ta award chopalongdun an itum Karbi atum ta kethak kephir keha ako pen itum ta do, hon color kechipi punoi, kejeng punoi, kethak punoi, jat ta itum ta thek-et, lasi halaso apot chopavirve pin pen itum kai ason itum aro chiklem thu pame pen la-an award kelongdun itum ta capacity do, lasi ansose itum ta bor-i nangpo pusi ne Karbi Anglong arat kedo-an aphan ta la thera kethak atum ta non chejapiklo, lasi ansose ning karonglo. Neli ke kai pen ta textile si ne kaporhe kacharli ta, lasi kacharli lapen fashion designing ta ne life ne soul ke ne main purpose ke lahelo, lasi kadokave ta Karbi Anglong angkang kedo-an atum ta klembomlo, klemphrolo, lasi ansose itum ta award an ta chopalongdun nangpo. La-ansi thank you. Thank you. Howraghat Higher Secondary School lapen Howraghat Junior College along first year degree kecharlidunbom so-arlo atum aphan panongponsi Mukhyamantri Niyut Moina Asoni aputhak Howraghat Legislative Assembly MLA Dorsing Ronghang pen kangpu ajaimek kepamanpon. Paipai niphai nerkep arni Howraghat Higher Secondary School lapen Howraghat Junior College palongni along MLA Dorsing Ronghang pen kangpupon Mukhyamantri Niyut Moina Asoni aputhak kecharlidun atum so-arlo atum aphan panongpiponsi first year, second year lapen degree an so-arlo atum aphan form keronpon. Lapen Mukhyamantri Niyok Moina Asoni ajaimek along kachetongdun Howraghat MLA Dorsing Ronghang, Samuel Ronghang, Irrigation Board Chairman Langsomepi, Samelangso Block, Budheswar Teron, VDC Chairman Howraghat Constituency, Devendra Sharma, Principal Howraghat Higher Secondary School, Abhijit Kumar Dey, Deputy Chairman Karbi Anglong Autonomous Council, alanglitum pen tame bangso Mukhyamantri Niyok Moina Asoni form keron pon ajaimek along chetongdunsi ardi chipidun. Adunthu labangso Mukhyamantri Niyok Moina Asoni aputhak Howraghat MLA Dorsing Ronghang pen akenangsot alamthe kethan pon ke labangso avarsai kelong ponji lake so-arlo atum aphan chotji lapen penan kedotang atum aphan ke labangso avarsai government pen pathik pi ponpe pusi klardak alamthe than pachini pon. Lasonsi form fill up anta chok-et documents an admission ahut online palut pon lapo pusi kachetongdun magistrate ahin pen than pon. Laso along kechengsi tangka kelong ponji first year, second year an ke 1000 long ponpo. Lapen degree first semester, second semester, third semester an kelong pon thuji ke 1550 atangka an long ponpo pusi than pachini pon. 3 বছৰৰ প্ৰায় 10 লাখ পৰিকল্পনা কৰা হৈছে। ইতিমধ্যে মুখ্যমন্ত্ৰীগৰাকীয়ে নিৰ্বাচনৰ পূৰ্বে কৈছিল, আপুনি ভাষণতো কৈছে, আৰু আজিৰ পৰা কাৰ্যত সেয়া পৰিণত হৈছে। আজি এই শুভ দিনত মই আপোনালোকে যোগেদি কিছু বক্তব্য ৰাখিব বিচাৰিছোঁ যে অসম চৰকাৰে ইলেকশ্যনৰ আগত যি প্ৰতিশ্ৰুতি দিছিল যে নিযুত মইনা আঁচনিৰ যোগেদি ছাত্ৰীসকলক ন্যূনতম আৰ্থিক সাহায্য দিয়াৰ যি আঁচনি, সেই আঁচনিটো কম দিনৰ ভিতৰত শিক্ষামন্ত্ৰীয়ে প্ৰস্তুত কৰি আজিৰ দিনৰ নিচিনা আমি ছাত্ৰীসকলক ফৰ্ম বিতৰণ কৰিবলৈ পাই যথেষ্ট সুখী, যথেষ্ট আনন্দিত পাইছোঁ। এই আঁচনিৰ যোগেদি ছাত্ৰীসকলক পঢ়া শুনাৰ ক্ষেত্ৰত কিছু সহায় হ'ব, উৎসাহ পাব আৰু মা দেউতাৰ ফালৰ পৰা আৰ্থিক সাহায্যৰ, আৰ্থিক ক্ষেত্ৰত অকণমান হ'লেও এটা সহায় হিচাপে এটা এই আঁচনিৰ যোগেদি হ'ব। আৰু বিশেষকৈ এই আঁচনি আমি ছাত্ৰীসকল, বিশেষকৈ higher secondary first year, second year, এই ছাত্ৰীসকল মাইনৰ, তেওঁলোকক পঢ়া শুনাৰ ক্ষেত্ৰত আমি এই আঁচনিৰ যোগেদি উৎসাহ উদ্দীপনা দি যে সমাজত প্ৰচলিত হৈ থকা ছোৱালীবিলাকক কম বয়সত বিয়া দিয়াৰ এই যি প্ৰৱণতা, সেইটো আমি ৰোধ কৰিব বিচাৰিছোঁ। এই চিন্তাটো আমি ৰোধ কৰিব বিচাৰিছোঁ। আৰু ছাত্ৰীসকলে এনেধৰণৰ চিন্তাৰ পৰা আঁতৰিবলৈ কাৰণে এইখিনিৰ আঁচনিৰ যোগেদি তেওঁলোকে এটা সহায় হ'ব, উৎসাহ পাব, উদ্দীপনা পাব বুলি আমি আশা কৰিছোঁ। আৰু চৰকাৰৰ এনেধৰণৰ যি আঁচনি ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মাৰ নেতৃত্বত আৰু ৰণোজ পেগুৰ প্ৰচেষ্টাত কম দিনৰ ভিতৰত এই ছাত্ৰীসকলক আমি এনেধৰণৰ আঁচনি আজি নিবেদন কৰিবলৈ পাই আমি বহুত সুখী হৈছোঁ। গতিকে মই আশা কৰিছোঁ এই আঁচনিৰ যোগেদি ছোৱালীবিলাকৰ শিক্ষাৰ ক্ষেত্ৰত তেওঁলোকৰ ভৱিষ্যত উজ্জ্বল কামনা মই কৰিছোঁ। হাওৰাঘাট সমষ্টিত দুগৰাকীকৈ বিজেপি বিধায়ক পালে। আজি আপুনি হায়াৰ ছেকেণ্ডেৰীতো গৈছিল, কলেজলৈও আহিছে, ৰাস্তাৰ অৱস্থাটো আপুনি দেখিছে? ৰাস্তাটো ভাল ৰাস্তাও চাব লাগিব আমি, কাৰণ হাওৰাঘাট ষ্টুডেণ্ট অহা যোৱা কৰি থাকে। হাওৰাঘাট তিনিআলিৰ পৰা একেবাৰে হামৰেণলৈকে ৰাস্তাও সেয়া অসম মালা, সেয়া অসম মালা। কিন্তু ধৰক কাউন্সিলৰ ফাণ্ড আছে, ষ্টেটৰ ফাণ্ড আছে, আপোনাৰ ব্যক্তিগত ফাণ্ড আছে, তাৰ পাছতো ষ্টুডেণ্টৰ মূল পথ। আমি যদি আঁচনিৰ কথা যদি ক'বলৈ যাওঁ, আমি এই বছৰ প্ৰায় হাওৰাঘাট সমষ্টিত আমি প্ৰায় 10-12 কিলোমিটাৰ আমি আঁচনিবিলাক কৰিছোঁ। ব্যক্তিগত পুঁজিৰেও আপুনি কৰে? এই আঁচনিটো ৰাস্তা বনোৱাটো কম দিনতে হৈ নুঠে নহয়। এটা ৰাস্তা হৈ উঠিবলৈ কাৰণে 3 মাহ লাগিব বা 6 মাহ লাগি যায়। ৰ'দ, বৰষুণৰ দিনততো সোনকালে হৈ নুঠে। আৰু এই কলেজৰ ৰাস্তাও মানে আঁচনি ধৰি থোৱা আছে। যোৱাবাৰ আমি টাউনৰ কাৰণে 1.5 কোটি টকা আমি টকা আৱৰ্তন কৰি পেলাই আমি কাম কৰিছোঁ। 1.5 কোটি টকাটো আমি হাওৰাঘাট টাউনতহে দিছোঁ, আমি বেলেগ জেগাত দিয়া নাই। কিন্তু সেই 1.5 কোটিৰ পৰা মানে সকলো এলেকা, সকলো ৰাস্তাটো কভাৰ নহয়, আমি জানো। সেইকাৰণে এই বছৰ আৰু আমি পাম আৰু কৰিম। গতিকে চৰকাৰে আজি হাওৰাঘাট নহয়, গাঁৱৰ এলেকাৰ কাৰণে যি ৰাস্তা বনোৱাৰ কাৰণে আঁচনি দিছে, তাৰোপৰি আছুতীয়াকৈ টাউনৰ কাৰণেও লাংহিনৰ কাৰণে 3 কোটি দিছে, ডকমকাৰ কাৰণে 1.5 কোটি দিছে, হাওৰাঘাটৰ কাৰণে 1.5 কোটি দিছে যোৱা বছৰ। সেই আঁচনিবিলাক চলি আছে। গতিকে এক দুই জাগাত যিমান সোনকালে বনাব লাগিছিল, বনাব পৰা নাই, কিন্তু পৰ্যায়ক্ৰমে এইবিলাক হৈ উঠিব। মই ভাবোঁ এই কলেজৰ ৰাস্তাও ধুই থোৱা আছে, এইটো বতৰ বেয়াৰ কাৰণে সময়ত কৰিব পৰা নাই নেকি। কণ্ট্ৰেক্টৰৰ লগত আমি আলোচনা কৰি যিমান সোনকালে কৰিব পাৰে, আমি কৰি দিয়াৰ কাৰণে আমি চেষ্টা কৰিম। ছাৰ, যিহেতু কলেজত, ধৰক, চৰকাৰী আঁচনিবোৰ দি আছে এতিয়া ষ্টুডেণ্টখিনি, কিন্তু এই কলেজখনে আজিলৈকে প্ৰভিঞ্চিয়েলাইজ হোৱা নাই, কি ক'ব এই ক্ষেত্ৰত? প্ৰভিঞ্চিয়েলাইজ কৰাৰতো মোৰো ইচ্ছা আছে, তোমাৰো ইচ্ছা, ৰাইজৰো ইচ্ছা আছে। কিন্তু প্ৰভিঞ্চিয়েলাইজ কৰিবলৈ গ'লে সমগ্ৰ অসমৰ কথা আছে, সমগ্ৰ অসমৰ লগত আমি ফাণ্ডৰ কথা আছে, এইবিলাক আমিতো, তথাপি আমাৰ কলেজটো ৰান কৰিবলৈ কাৰণে কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ পৰা যথেষ্ট সহায় দিছে। এতিয়া প্ৰিন্সিপালবিলাকৰ কাৰণেও আমি 30,000কে দি আছোঁ, লেকচাৰাৰবিলাকৰ কাৰণে আমি 25,000কে দিছোঁ। কলেজটো চলি থাকক। তাৰ মাজতে প্ৰভিঞ্চিয়েলাইজেশ্যন হোৱাটো চৰকাৰৰ পৰ্যায়ক্ৰমে হৈ উঠিব। এইটো প্ৰভিঞ্চিয়েলাইজৰ কাৰণে লিষ্টত আছে। আমাৰ ইচ্ছা মতে, তোমালোকৰ ইচ্ছা মতেতো কালি হ'ব লাগে, কিন্তু সেইটোতো হৈ নুঠিব নহয়। কিন্তু আমি যে হ'বলৈ কাৰণেতো আমিতো চেষ্টা কৰিছোঁ, চৰকাৰৰ লগত আলোচনা কৰিছোঁ, আমাৰ প্ৰপ'জেল তাত আছে, হৈ উঠিব। কিন্তু আমাৰ কলেজ চলিবলৈ কাৰণে আমি কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ পৰাও আগৰ তুলনাত আমি দৰমহাটো অলপ বঢ়াই পেলাই আমি যাতে আমাৰ কলেজটো চলিব পাৰে। কাৰণ আগতে আমাৰ প্ৰফেচাৰবিলাকে 15,000, লেকচাৰাৰবিলাকে 15,000 পায়, 12,000 পায়। এতিয়া লেকচাৰাৰবিলাকে 25,000 পায়, প্ৰিন্সিপালবিলাকে এটা, হা? 27,000 পায় লেকচাৰাৰবিলাকে, বা প্ৰিন্সিপালবিলাকে কি 30,000 মান পাইছে? 36 পায়। গতিকে আমি এইবোৰ পদক্ষেপ কাউন্সিলৰ পৰা কিয় লৈছোঁ? যাতে কলেজবোৰ মানে হৈ উঠক আৰু প্ৰভিঞ্চিয়েলাইজ নোহোৱালৈকেও যাতে আমাৰ লেকচাৰাৰ প্ৰফেচাৰবিলাকে যাতে এইখিনি পাই যাতে কলেজটো যাতে চলাব পাৰে, তেওঁলোকে মানে যাতে ছাত্ৰ ছাত্ৰীক পাঠদান কৰাৰ ক্ষেত্ৰত যাতে তেওঁলোকে এইখিনিত অকণমান যাতে সহায় হয়, সেইকাৰণে আমি কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ পৰাও আমি এইটো অলপ এনুৰিয়ামটো আমি বঢ়াই দি পেলাই দিছোঁ। শেষত আন এটা প্ৰশ্ন সুধিছোঁ, আপোনালোকে লাংহিনত ফ্লাডৰ সময়ত গৈছিল, কিন্তু নমাটি সমষ্টিত বালিৰ মহলৰ বাবে ৰিতেশ সিংহীৰ নাম লয়, বালিৰ মহলদাৰীসকলে অবৈধভাৱে, তাৰ বাবেই মাথাউৰি ভাঙিছে, ফ্লাড হৈছে, একশ্যন কেতিয়া হ'ব? এইটোতো ৰিতেশৰ কথা, না, আপোনাৰ সমষ্টি। নাই, দৰচিঙৰ কথা, ৰিতেশৰ কথা নহয়। LAC আপোনাৰ। মহলটো কাউন্সিলৰ পৰা দিয়ে। হয়, কিন্তু ইলিগেল। মহল দিয়াটো ইলিগেল নহয়তো। মহল দিয়াটো ইলিগেল নহয়। কেইটা লিগেল আছে, কেইটা ইলিগেল? তোমালোকক মই কৈ আছোঁ, মহল দিয়াটো ইলিগেল নহয়। লিগেল ইলিগেলটো ফৰেষ্ট ডিপাৰ্টমেণ্টবিলাকে চাব, লিগেল ইলিগেলটো ৰেভিনিউ ডিপাৰ্টমেণ্টবিলাকে চাব। ইলিগেল নাই কাৰণে কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ পৰা মহল ছেটেল কৰিছে। মহল ছেটেল কৰাৰ লগে লগে বালি তেওঁলোকেতো টানিব। মেচিনৰ সহায়ত। মেচিনৰ সহায়ততো নাপায়। তো মেচিনৰ সহায়তে টানি আছে। মেচিনৰ সহায়ত টানি আছে কাৰণে তোমালোকেওতো ৰিপৰ্টটো দি আছে। হয়। সেইকাৰণে তেওঁলোকেও মাজে মাজে বন্ধ কৰে। তোমালোকে আঁতৰি আহিলে আকৌ সিহঁতে মেচিনটো লগাই দিয়ে। এইটো বন বিভাগ মানে ব্যৰ্থ হৈছে। বন বিভাগ ব্যৰ্থ হৈছে মানে আমি এক্টিভ কাৰণে তেওঁলোকে বন্ধ কৰে, কিন্তু বন বিভাগ মানে এক্টিভ নহয়। বন বিভাগ এক্টিভ হয় কাৰণেতো চৰকাৰটো চলি আছে। বন বিভাগ একেবাৰে এক্টিভ নহ'লে কি চৰকাৰ চলিলে হয় নেকি? বন বিভাগ কিন্তু নাটনি আছে, সকলো ক্ষেত্ৰত নাটনি আছে। আমি সামাজিক ক্ষেত্ৰতো নাটনি থাকে, গাঁৱৰ ক্ষেত্ৰতো নাটনি থাকে, ঘৰৰ মাজতো নাটনিবিলাক থাকে। এই নাটনিবিলাক আমি পূৰণ কৰাৰ কাৰণে আমি চেষ্টা কৰিব লাগিব। কিন্তু একেবাৰে যে বন বিভাগবিলাকে কাম কৰা নাই, একেবাৰে যে কাউন্সিলৰ পৰা যে একেবাৰে কাম কৰা, তেনেকুৱাতো নহয়। কিন্তু আমি চাব লাগিব যাতে আমাৰ ৰাস্তাবোৰ যাতে ভাল হয়, আমাৰ যাতে নিয়মত যাতে হেৰি, এইবিলাক স্কিমবিলাক চলে, এইবিলাকতো আমিও বিচাৰোঁ। কিন্তু এতিয়া এইটো চবৰো দায়িত্ব, আমি চবেই লগ দি পেলাই আমি একেলগে কাম কৰিব লাগিব। ইমানেই আৰু, চলিউশ্যনটো ইমানেই, আমি চবেই লাগিব লাগিব, ৰিপৰ্টাৰসকলেও লাগিব লাগিব, পলিটিচিয়ানবিলাকো লাগিব লাগিব, গাঁৱৰ মানুহবিলাকো লাগিব লাগিব। চবেই মিলি পেলাই ক'লেহে কাকনো দোষাৰোপ দিব? আমি চবেইতো একেলগত আছোঁ। Dhansiri aro atum pen PGR VGR aron re pen kedothip Phuloni Revenue Circle, Uttar Borbil along Bengali akhei refugee atum lapen Dongkamukam Revenue Circle Kheroni Bihari akhei atum hem kachikim ponthip aputhak prapjin pen ketharli pon serakji aphansi Dhansiri APHLC aro atum pen pherangke amei kangni pon. media kelang korte ingjir aphan kardom pajir. Atumi Karbi kachesong laso along nelitum media along theklonglo. Mane chelangno dak lo pu. Police ta action abang. Ketheng kechok, lapen ketur kesak. Lasonsi ekdom pen blank fire ke-ap, ekdom 10 round ta sose. Lason pute kosonlo Karbi hian ke. Ta Karbi kachesong ke neli lam-etlo democratic aron pensi chesong. Latum ari along ajat avi pon ta ave, ingsamjin pensi kachesong democratic aron pen. Seta latum democratic aron chesongdet ta latum kosonsi lason kether kehap hilik ap aret ma, blank fire kori aret ma, ba ketheng chok aret ma. Arloso atum aphanta pinso police atum te thengvak vak det. Actually ke pinso police ke arloso aphan theng longle. Ke protect dingji arloso police do mati. Latum kopisi pinso police le arloso atum aphan attack aret lo. Lasi ladak Team Ronghang, Team Karbi Anglong, jitu kechari kethekthe pulo labang. Isi failure lo. Chari thekthedetlo. Team Karbi Anglong atum. Amat democracy ta latum kroikredetlo BJP atum. Non ta la kedamtang ko-an BJP ke rule pen ke Karbi Anglong hanti avepin. Isi pen isi, isi pen isi. Aphrang ke six extremist group aphan surrender pakurilo 2021 lake. Lake council, state government lapen center. Laso ta longri kep chejordamdet na puji. 10 seat open for all. Lasi clause 2.3 lo 10 seat open for all. Lapen 2.9 lake Autonomous Council a-power si DC aphan chehodaidet. Jo lapuson jo. DC aphan chehodai mane Chief Minister aphan lo. Lake. Jo lasonsi mane thang discussion avedet la opposition atum ta. Netum pare dun-olo aso ahut ta he. Mane nangtum tangka chovan thek chovan noi. Seta nangtum political abang tas damri pu netum than-olo aso ahut ta. Seta netum aphan aning thithorong tike. Lam me than ante. Aning nangthithorong. Nangchekrong, kether kehap si virong titi. Lasi opposition atum jitu kethan abang ke akeme lok si thanji kaita. Non ta ako panchayat si vanji pu dang. Laso Article 280. Lasi si kevanji. Finance Commission. Actually ke Article 275 abang si, laso abang si implement kori nangji labang. Lapulote dak Autonomous State ta itum demand ver longpo. Lapen akaprek kaprek Sixth Schedule a-power ta ladak chedo thot. Lasi laso jitu clause Article 280 labang ke servan kep pu laso abang ke labang chokthu he. Jitu la servan kep pute jikunu amen mane chi-ir me pu jalo. Karbi punon Dimasa punon he, methang methang jisu tangka kevanji aphan. Servan kep. Laso amen dak tok nangpo, pen dak Article 244A, Autonomous State lahai ta dak include pon nangpo. Laso abang ke. Lapu 280 hiri pute, lasi la 280 abang nelitum kroi inde. Hingno labang ke, mane general district mandate pu lake. Sixth Schedule abang ke phukdak pu. Lasi nelitum abang ke la Article 275 abang si nangji. Laso amendment ni pulote. Lasi nelitum la dharna ta dobomlo. Nelitum laso dharna ichu Charter of Demand labang nangtum theklong pronglo, a demand penang do nelitum la autonomous state ta ladak nelitum include ponlo. Laso jitu nelitum non chesongbom, jitu hunger strike. Dak nelitum Rongkhelan along ta do-etlo. Karbi Anglong East, ako West ta nelitum Hamren along la hunger strike do-etlo hadak ta nelitum.